Бу кэмҥэ республика улуустарыгар, куораттарыгар кыһына таары бырааһынньыктара ыытыллаллар. Ыарыыттан сылтаан икки сыл устата хааччах киирэн тэриллибэтэхтэрэ. Горнай улууһун Бэрдьигэстээҕэр кыһына таары сандал сааһы көрсүү бырааһынньыга буолла. Кут-сүр көтөҕүллүүлээх тэрээһиҥҥэ Роман Дмитриев сырытта. Кыһыны таары бырааһынньыгар Бэрдьигэстээххэ кырса маҥан хаар үллүктүү түстэ. Ону ол диэбэккэ өр кэмнээх хамсык хааттарыытыгар олорбут дьон бу күн тэрээһиннэрин көрө да, кытта да көхтөөхтүк кэллилэр. Күн саҕаланыытын саха эстрадатын ырыаһыта Джида сааскы эҕэрдэ кэнсиэртэ арыйда. Маны таһынан олохтоох талааннар ылбаҕай ырыаларын бэлэхтээтилэр. Михаил Дьөгүөрөв аатынан сынньалаҥ киинэ көрдөөх оонньуулары тэрийдэ. Ону тэҥэ аһаас халлаан анныгар кэлбит дьоҥҥо блины уонна мороженай буор босхо түҥэттилэр. Мантан оҕо аймах үөрүүтэ өссө үксээтэ. Шашлык, бурдук аһа, оонньуу ким бөҕөтө атыылана турар. Ону таһынан сынньалаҥ киин дьиэтигэр оҕолор Радуга Севера диэн быыстапкалара эмиэ тэриллэ турар. Быйылгы сыл Бэрдьигэстээх нэһилиэгэр аҕа сылынан биллэриллибитэ. Бу чэрчитинэн түөлбэлэр икки ардыларыгар бу күн аҕа уолунаан күрэх буолла. Уопсайа 12 түөлбэ баарыттан манна алта түөлбэ, ол курдук Үрдэл, Дьоллоох, Алыҥах, Сардаҥа, Эбэ, Эйэ түөлбэлэриттэн кэлбит аҕалар уолаттарын кытары биэс түһүмэҕинэн кииристилэр. Ол курдук бэйэни билиһиннэрии, сыттыгынан киирсии, өһөс торбос, сыал быраҕыыта, мончуук хомуйуута. Күрэх түмүгүнэн Дьоллоох түөлбэттэн Радомир Яковлев уолунаан Дамирдыын кыайыылаах таҕыстылар. Биһи уолбун кытта тэҥҥэ тэбис тэҥэ бартыгар иккиэн сылдьабыт. Онно туох диэ, бу уолбун кытта бастыы күрэхпит биһи иккиэн маннык күрэхтиилэргэ. Хаҥа хаалаатыбыт уолум уон саан туолла. Аны били аҕа көрөр диэн кыттыахпыт диэн мечтабыт бар 14 саан туоллаҕына. Онно вас бой берсебит диэн мечтабыт диэн республиканскай тиийэрбит диэн бар кыттыыга. Ханнык кыһына таары бырааһынньыга массыына соһуута уонна остуолбаҕа тыыта суох ыытыллыбытай. Ол курдук баҕанаҕа тыыга барыта 14 киһи холонон көрдө. Кимиэхэ эрэ олох да кыайтарбат буоллаҕына, сорох-сорохтор хастыыта да төхтөрүйэн туран остуолба үрдүттэн бириистэр туоһу суруктарын тахсан ыллылар. Ол курдук баһаарынай чааска үлэлиир Илья Григорьев үс төгүл баҕана үрдүгэр тахсан араас ас бирииһин ылла. Бастакыбын үс сыл ыныраа өттүгэр хаҕалаабытым. Мен таххар эппин бу күммүнүгэр дылы аадьа таххабын хаһанжабын. Күн иккис саҥарыгар ипподромҥа сылгыһыттарга күрэх буолла. Манна барыта үс нэһилиэктэн Одунуттан, Мытаахтан уонна Бэрдьиэстээхтэн хамаандалар кэлэннэр ат ыҥыырдааһыныгар, бэрэмэдэй уурааһыныгар, мэһэйдэринэн сүүрдүүгэ уонна сыарҕалаах айаҥҥа илин-кэлин түһүстүлэр. Күрэхтэһии түмүгүнэн Мытаах нэһилиэгин хамаандата Холорук диэн ааттааҕытынан бастаан 10 000 солкуобай суумалаах сертификаты туттулар. Халлааммыт отто быһылгыһыт илбиккэ, инчэҕэйгэ, этэргэ дылы сииккэ, хаарга сылдьыахтаах. Онно халлааммыт онно бэлэмнээтэ быһыылаах. Оннуттан бу биһиги холорукпун кытта кэлэн күрэхтэһэ кэлэн турабыт. Сааһа 26-та. Номнуо кырдьаҕас это бу манна баар аттартан барыларыттан кырдьаҕас ат турар. Уоннаттан бу тэрээһиҥҥэ өссө көхтөөх буолан холобур бары нэһилиэктэр бары кэлбиттэр эбитэ буоллар өссө үчүгэй буолуо этэ өссө тыҥааһыннаах, өссө ыһыылаах-хаһыылаах, дирбиэннээх-дарбааннаах оҕустук барыа этэ буолла. Бу курдук күн устата ыытыллыбыт тэрээһиҥҥэ олохтоохтор сибиэһэй салгыҥҥа сылдьан, күрэхтэһээччилэргэ ыалдьан, ырыа-тойук истэн, ас-үөл атыылаһан, сынньанан дуоһуйан тарҕастылар. Роман Дмитриев, Горнай улууһа, Бэрдьиэстээх.